Tajak. Tangieng keudeh. Ha, jak lakée idin po nyoe, lakée idin bak po jih, lôn keuneuk jak u dayah. Neumeudoa keu lôn. Gohlom trok doa keudeh u langét ka trok gampông. Ha, gura. Ha. Gohlom geureumpok tuléh lé malaikat. Ka teuseutôp meuto lom ideh. Ha, tajak gagah keudeh trok keunoe ka klik. Ha, nyan geutanyoe lé ureuëng gampông, "Ho keuneuk jak gam?" "Keuneuk jak u dayah." "Peubuet?" "Kuak beuet." "Peue-peue?" "Keuneuk peubuet droeneuh." Dalam hadis Nabi, Nabi neupeugah bak tanyoe, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Nyoe keuh nyang ban-ban trok berarti nyang teungoh tabeuet lé geutanyoe teuntang masalah peurasaan. Nyoe teungoh geupeurunoe geutanyoe nyang teuh peurasaan nyang beutôi, nyang teuh peurasaan nyang salah. Nyang teuh peurasaan beutôi, peurasaan beutôi nyang ipakat ibadat keu Allah. Peurasaan nyang salah ipakat peubuet desya nyang jeuet keu beungéh Allah. Nabi neukheun, "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Kiban arti, ureuëng meunyoe ka ituri nafsu, meunyoe até ka ék dipeubeda lé até, nyang teuh nafsu, maka até nyan akan ituri nyang teuh Allah. Kiban cara beda jih, nyang igalak lé nafsu, nyang hana galak Allah, nyang neugalak lé Allah, han galak nafsu. Nyoe tanyoe tajak beuet peurintah Allah, nyang ipeurintah lé nafsu, iyue plueng i dayah. Tajak, tangieng keudeh. Ha, jak lakée idin po nyoe, lakée idin bak po jih, lôn keuneuk jak u dayah. Neumeudoa keu lôn. Gohlom trok doa keudeh u langét ka trok gampông. Ha, gura. Ha. Gohlom geureumpok tuléh lé malaikat. Ka teuseutôp meuto lom ideh. Ha, tajak gagah keudeh trok keunoe ka klik. Ha, nyan geutanyoe lé ureuëng gampông, "Ho keuneuk jak gam?" "Keuneuk jak u dayah." "Peubuet?" "Kuak beuet." "Peue-peue?" "Keuneuk peubuet droeneuh." Ha, bék bangai intat ngon tuha. Nyan tapeugah di ban-ban tajak. Meuri keudeh reman geutanyoe. Trok keunoe. Ka teuseungkup-seungkup, teuseungkup-seungkup. Ha, pat duek tahe. Ha? Tajak, tangieng bak trieng nyan. Bileueng-bileueng ôn trieng. Na kuteumé bunoe seupôt awak bileueng-bileueng ôn trieng, lheueh pat ka idang ho keu ka gam. Ha, bék, hana payah, hana payah ka bileueng bak trieng lôn ah. Ha, bah meunan keudeh duek nyang ôn-ôn keurôi. Ha, kalon ticim, ticim lélé. Bang ka meureumpok ngon tiong, "Assalamualaikum." Hana ka seuôt goe, kok bangai goe kah? Alah hana ibalah lé tiong, polong bangai pu kah? Jadi, nyan nyoe, ha, terbawa hana mupu tujuan. Nyang deuh dalam pikeran geutanyoe kiban cara lôn nyang paih kuak woe. Watée taneuk woe, tingat teuh. Yo teuh keu geudhôt ataupun malée, nyang beutôi nyang teuh bék woe. Pakon? Allah Taala neupeugah bék kaplueng, "Laula nafaru." Dalam Al-Quran neupeugah lé Allah Taala, "Kenapa tidak ada di antara kamu yang meninggalkan kampung halaman, kita keluar bukan mencari pertemanan dunia, tetapi tateubiet i gampông tujuan tajak beuet, keupeue tajak beuet, watée ka jeuet geupeugah lé Allah Taala, kawoe u gampông, kapeubuet ureuëng gampông keuh." Peurintah jak beuet nyoe, jak beuet tanyoe nyoe peurintah. Kenapa tidak ada di antara kalian yang keluar daripada kampung halaman, jauh daripada kekeluargaan, takeubah gampông, takeubah keuluwarga. Ho tajak, tajak meurantau. Peue tujuan tameurantau? Kujak beuet. Keupeue kujak beuet? Ngat jeuet. Óh watée jeuet, ngat tapeurunoe ureuëng gampông. Maka kamu itu adalah pejuang. Nyang keu nyan Nabi geukheun. Peue neupeugah Nabi? "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng nyang teubiet dari rumoh reuncana jak beuet nyan teuntra Nabi, nyang ka jeuet bék bangai, bék tinggi-tinggi. Bék tanyoe teuntra. Óh watée tangieng, cara jak lagée bencong. Kana kupeugah bak kah, nyoe soe-soe nyang klik, kugantoe kupiah ngon jilbab. Geulantoe ija krông, thok rok. Lheueh nyan ho kumé, mé keunan bak lapangan, dong gon. Hanjeuet meunan beugagah-gagah teuntra tanyoe. Nyang nan teuntra bék teutahe-tahe. Itimbak lé musoh keunong bak igoe han tareumpok tangkih. Nyoe tanyoe teungoh tamuprang. Peue ngon soe tamuprang? Ngon musoh nyang han deuh. Hai nyoe kan awak droe keuh mantong adak mak-mak tanyoe, nyoe seubeutôi jih beuet-beuet ureuëng nyoe. Cuman kareuna ya awak droe keuh pih peureulée, leubeh brat peureulée, bék hana mupeue urusan, maka tapeuidhin duek ramé-ramé. Neupeugah lé Nabi, "Wa iza mata, mata syahida," bék weueh até teungoh tabeuet. Meunyoe maté teungoh tabeuet geubri pahala, lagée ureuëng jak muprang geupeutheun agama Allah, lagée ureuëng Palestina geumuprang ngon Yahudi. Soe nyang meuninggai geubri syahid lé Allah, donya akhirat geujamin lé Allah. Ngon meunyoe maté teungoh tabeuet geupeuamphon ubena desya tanyoe dan amphon desya ureuëng syik teuk, kareuna ureuëng syik tanyoe ka geutitép tanyoe untuk jak muprang. Ridha até geuh tanyoe untuk tabela agama Allah. Maka berbahagialah kalian karena kalian terpilih menjadi tentera Nabi Muhammad, tentera Nabi. Bék tanyoe trok keunoe ka teulah. Dan nyang na latihan tentera, hék bacut. Lôn sabe kupeugah bak awak droe keuh, ya awai-awai, kana kupeugah sabe. Nyoe tanyoe teungoh talatihan beujeuet keu tentera, kon latihan beujeuet keu bencong. Meunyoe latihan beujeuet keu bencong, bék inoe, pat, idéh bak salon. Latihan tentera hék, phét. Geudhôt. Ci jak ngieng tentera latihan. Nyang meunyoe salah ibaréh, keunong paleuet. Salah-salah keunong tapak, keunong trom. Pakon ngat jeuet keu tentera. Ilatih untuk muprang, kon ilatih untuk klik. Nyan óh watée han ék iplueng, ipoh, maken han ék plueng, maken ipoh. Óh watée rubah, icacah lé komandan. Hana beudôh-beudôh. Nyan teungoh keunong paleuet, itrom rhot lam got. Siap dan. Ha. Teukheun teungku, ulang kah? Hanjeuet ku teungku. Dong, siap dan. Peugagah, bék klik. Ka salah teuk. Tanyoe teungoh geudidik beugöt. Hanjeuet peugöt nyoe, hanjeuet peugöt jéh. Salah, geureumpok, geudeunda. Nyang nan tentera, jiwanya adalah jiwa militer. Nyoe teungoh tadidik ureuëng bék teunggi-nggi, beucarông-carông. Meunyoe maté teungoh talatih, maté teungoh tamuprang, geubri pahala syahid lé Allah. Ureuëng meurumpok pahala syahid tamong syeuruga. Hana cék-cék inoe daya. Ha, modern pasukan. Ha. Bri pri ureuëng. Ha, meunyoe hana rayeuk-rayeuk tapeugah keucuma aja teungoh. Ha, ngabei drop. Ha? Ubit ubé ubit, nyang penting lé tanyoe putra, itanyoe na tugaih. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Watée tanyoe ka tawoe u gampông treuk, geubri pahala lé Allah Taala nyang le, neubri iéleumé nyang bermanfaat, tabeudôh geutanyoe, taibadat, tapakat ureuëng laén. Maka itu adalah rezeki terbaik yang geubri lé Allah. Nyang teuh rezeki nyang paling lagak, Allah Taala memberikan ilmu yang bermanfaat. Meureumpok iéleumé nyang bermanfaat watée geutanyoe ék talawan nafsu. Meunyoe teungoh tabeuet hawa teuh keu ipujoe-pujoe lé ureuëng, keupeue kajak beuet? Ngat le ureuëng meuseudeukah. Keupeue kajak beuet? Ngat geupeukawen ngon aneuk Teungku Imum. Nyan cék that, ubit that niet, ubit that cita-cita. Ha, masa taduek dayah 20 thon, tujuan uroe malam? Ngat geupeukawen ngon aneuk Teungku Imum. Ataupun ngat jeuet keu imum duthon. Kamoe keu imum gampông, keu imum duthon. Padum boh rakyat, tujoh boh rumoh. Duek dayah ju, duek dayah 20 thon. Ha, gantung cita-cita tanyoe beurayeuk. Ha, tamita ridha Allah. Nyoe nyang teungoh geupeugah. Maka benarkan tujuanmu, benarkan niatmu, benarkan nafsumu. Nyang neupeugah malam baroe, itanyoe nyoe ka tajak, berarti ka talawan nafsu han bijak, han bi ibadat ka talawan. Ha, lagée mak-mak tanyoe, nyang ureuëng nyan, nyang ureuëng ka teulah. Ha, nyoe ayah-ayah tanyoe nyang geuduan. Meupikiran geucit, sah geuh. Ha. Até geujak beuet jameun, bagah geuwoe. Alasan ngai teungku. Ah watée idéh hidayah, beuet kitab Arab, teungku awai woe. Hidayah, beuet kitab Arab, trok gampông, beuet kitab Jawa woe. Jadi lé geutanyoe, nyoe geujak peungon, nyoe geujak peungon geutanyoe seubeutôi jih. Jadi takalon lé geutanyoe semuanya butuh, karena untuk mita ileumèe tiada batas umur, tiada batas usia. Malam baroe ka lheueh neupeugah, nyoe tanyoe ka taduek ka tapeuteun-peuteun droe, ka göt. Watèe ipakat woe lé até tu gampông, na ngon ipeugah nyoe nampai taplueng ju keudéh. Hana kuat plueng, ka plueng kah. Ka ék talawan, tapi lam até cék tanyoe, nyoe cit gaji peugah nyang paih kuwoe. Ha. Nyan meunyo lagèe nyan geukheun lawamah. Nyan hana beutôi.